Tleh mơ̆n ană ƀôn sang Dega lah, hiư̆m anŭn. Ƀuh hrơi kiăng tơ kơ arăng, ƀuh hrơi kiăng tơ arăng, pơtă pơpĭn ta, ƀu nao tơ kơ ta anai yơh. Tah ơi, ƀing ñu mĕt wa khŏm dŏ juă lŏn hlâo ta mĭn tơ ñu yơh. Yuan kơ ngày 30 tháng 4 tơ bruă gơ̆, ôr kiăng plih khua tơ gơ̆, gơ̆ ai gơ̆, gơ̆ pơtă ngă pơtă khua, khua ta pô, gơ̆ ôr kơ yua ta pô. Anai 30 tháng 4 anai, anai năng, ƀu djơ̆ ôh, anai. Tơdah ră tơlơi bơni anŭn, kăm djơ̆ lĕ. Yua kơ 30 tháng 4, ră kơ păn kơ mơ̆. Anŭn ră yua, ră kơ, yua nong lĕ, yua ñu tĕ, ră 30 tháng 4, yua tĕ, ră kơ army, yua ră kơ mă yua kơ. Yua nong tĕ čar Việt Nam, kơ ƀing hải ngoại. Anŭn ƀing ƀu plai tĕ nong ñu hmâo tŏ lŏn čar ta lĕ. Anŭn hrup yua ñu tăng pơrăm ta, anŭn tŏ mơ̆, anŭn tŏ. Lĕ ta năm mŭk lĕ anŭn, anŭn hơbĭt, anŭn pơmă hơbĭt, anŭn ñu tŏ mơ̆, anŭn. Mơta anŭn bơni kơ hrơi anai, anŭn hrơi păn tŏ bơni tŏ. Tơdah kơ ñu anŭn bơni, anŭn bơni ñu. Tơdah ñu anŭn bơni, bơni ñu. Tơdah anŭn bơni, kăn čang anŭn bơni mơ̆ng Yuan lĕ. Yuan ñu anŭn bơni, bơni. Anŭn yơh. Ră Yuan ñu tăng lŭk dŏ, anai, ta cộng sản ñu, kơ mă kơ ñu, chế độ kơ ñu, pơ plai dih, kơ tĕn, lŏ pơ plai dih, kơ tĕn, tơ mơ̆n, pơ. Mơ̆ng pơ Mi tŏ prăk pơ plai, biểu tình ñu đang Yuan kơ anŭn kơ, ñăm lŏ dŏ či, ñăm lŏ plưh thay thế đang, cộng sản dih yơh, mă, đa, đôi đa đang, đang nguyên anŭn lĕ brơi ñu plih hĭ ngă dih ñu. Anŭn lĕ kơ. Anai kơ lăng Yuan anai dơ̆ng plư ană Jrai pê anai kiăng tơ kơ ñu, kiăng ngă tơ ñu, laĭ ñu đòi, ñu yua hòa hợp dân tộc anŭn ñu lĕ anŭn biă. Ñu lĕ yŭng kiăng, ñu yua tự trị anŭn. Mơ̆ng đôi đa nguyên đa đang anŭn ta wê ta ñu wê ñu samơ̆ ñu mơ̆ djă kŏ kơ anŭn lah. Mơ̆ng đưm đưm rơnŭk, kŏp đưm rơnŭk ngui đưm đưm. Ƀu yơh. Tơl anŭn, ñu ƀu găl ôh, ta ƀuh hơdră ƀing ñu. Tơlơi pơmĭn tơ ñu ta ƀu thâo, jing mĕt wa ta ƀu ih anai hiư̆m ñu mĭn. Mĭn ñu mĭn, ta jing, ta ră pơ, ta ră, ƀing, ră sang, ta ră ƀing ñu mluk anŭn, yua kơ lĕ, yua kơ ta, ta ră ƀing ih, ta ƀing ih. Ta khăp anŭn, pơ. Ta ƀu, ta rơgơi, yua kơ ñu mơ̆ tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, ta mơ̆ tơlơi. Ta čang pơgang arăng brơi kơ ñu, ƀu thâo, ƀu năng, ƀu thâo. Anai, tơ mơ̆ anai, anai. Ƀing, khua pơtô, ta čang pơgang mơ̆n, khua. Pơtô, ta čang pơgang kơ ñu mơ̆n, tơ mơ̆ anai, khua. Brơi ôh ñu jĕ Yuan, čang mơ̆ng Yuan. Anai khua mua, ta kăm čang ñu, čang mơ̆ng Yuan lĕ, tơ mơ̆ khua. Amĭ anai, kăn nă hĭ jrao, kơ anai ƀing čang, ƀing ñu, ƀing rơgơi, khua. Anŭn yơh. Anai, tơlang čai lĕ ƀing, anai khua pơtô, ƀing pơtô, lĕ ƀing khua dêh čar ta. Kăn pŏk ta hmâo khua tơ̆ng lĕ. Pơtă tơ̆ng nanao ƀing anŭn kăn ñu dêh dêh mơ̆ng anŭn, mơ̆ng Yuan, Yuan ƀing ruă ta, Yuan pơplah yơh tơ̆ng mơ̆ng. Tơ̆ng Yuan, kăn ñu huĭ ih tơ̆ng huĭ kâo tơ̆ng, ƀing ta. Anai, tơ̆ng anai, Jrai tơ̆ng, huĭ ih. Thâo kăn ñu nao mă ngăn mơ̆ng Yuan kơ ñu ƀu huĭ tơ̆ng ta, ñu pă. Thâo đơi. Ih năng ôh tơ̆ng anŭn, ñu ta khăp, ta ƀing ih kơ ñu huĭ, ta khăp kơ ñu huĭ. Ñu hil lă dŏng. Ta čang pơrăng, čang pơgang kơ ñu, čang pơrăng kơ ñu, pơrăng kơ ñu, pơrăng kơ ta, ñam mă pă. Ba lai, ta. Kơ ñu năng ngă hĭ jrao tơ̆ng ta, ta ƀuh kơ tơ̆ng anai. Kơ ñu pă hĭ, pă hĭ tơ̆ng kơ ñu đen. Kơ ñu, kơ ñu mă ngăn yơh. Kơ ñu ƀu čang ôh mă ngăn, ih, anai, ngă ta kăn, thâo pơdah ih, anai, ană Yuan, thâo. Yuan pô dih, kơ ƀu čang ôh, kơ ƀu huĭ ta, kơ. Ih, ngă ană Yuan, ngă ană Yuan. Ƀu khĭn pơñă ta, ta. Kơ ñu, kơ ñu lăng anŭn, anŭn ñu ak yơh, mơ̆ng pran jua ñu lah. Anŭn, anŭn. Čă mơ̆n. Anŭn ta ƀu thâo tah tơlơi pơmĭn tơ ñu, ih ƀuh yơh dŏ pơ Mi tơm thun ƀu ƀuh Yuan ta, ñu thâo Yuan plư hơget ñu ƀu thâo ta ƀuh, Yuan ñu huĭ kơ djai hơget ta ƀu thâo mơ̆n tơ ñu. Tah ta lĕ kơ ñu lĕ, ñu lĕ ta ƀuah kơ ñu, ta mă tơlơi soh tơ ñu. Pơ ta Yuan ñu ană Jrai, ta ƀuah ta kiăng ñu mă bruă djơ̆, thâo khăp ană ƀôn sang ta hơnai pơ Việt Nam hơnai tăm ƀing lŏn ala ta ƀing dŏ čang mă ih, čang pơ Mi. Kiăng ngă bruă đi čar, čang pơ Mi lŏ dơ̆ng kiăng tơ Yuan dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆n. Yuan plư anai brơi hĭ prăk đô, brơi hĭ prăk Việt Nam. Ƀuh yơh. Arăng brơi hĭ tơlơi đaŏ ñăp anai tơlơi đaŏ yơh, dŏ Việt Nam kar kaĭ, dŏ pơ Mi kar kaĭ. Sa hrăm tơlơi đaŏ ƀu kiăng ngă bruă đi čar đaŏ ƀuh yơh. Hiư̆m. Anŭn ƀing ngă tơnua ta mơ̆n. Yua kơ ñu ngă tơnua lĕ. Tơdah ñu ƀing ngă tơnua, lŭk ñu pơgrŏk anŭn, djơ̆ pă, ngă. Tơnăng mơ̆ng ƀing ngă tơnua tơ̆ng hin lah, lah ƀing lŭk lŭk tơnua tơ̆ng. Yua kơ ngă tơnua mơ̆n yua pơdjai arăng, anŭn, tơnăng pơdjai sa čô mơ̆n, ñu, arăng, yua dŏ tih mơ̆n. Anŭn yơh. Tleh mơ̆ kơ lĕ. Mĭn ƀing kơnuă anŭn gleh, kơ anŭn hin, tơdah ƀing kơnuă anŭn lŏ prŏng anŭn djơ̆ kơ. Anai ñu ngày 30 anai, ngày 28 tháng 4 anai ñu lu mơ̆, Jrai ta nao pơ ih. Lu, lu ƀiă kơ thâo lơi, tơdah anŭn, tơdah arăng năng, djơ̆ arăng nao, arăng năng kơ djơ̆, arăng nao. Pơ hlơi lĕ anŭn, blan pă anŭn, hlơi djă akŏ ñu wơ̆t pôl ta dŏ dih, ayŏng adơi ta met wa ta ih, hlơi djă akŏ ñu. Hlơi mă ƀing, anŭn pôl, gah, anŭn, gah Human Rights, yơh, apa, anŭn. Thâo Human Rights tui ơi mă tŭ tha, mă đah mục sư hin ha. Anŭn. Ƀing hrup anai, pô ñu, yơh. Anŭn, hlâo dih. Kuan, kênh anŭn, kênh radio anŭn. Ñu mă bruă čă kơ anŭn yơh anŭn. Jing Nguyễn Công Chính mơ̆ jing anai yơh. Anŭn, hmâo ñu yơh. Hmâo yơh ƀing ñu. Tơp lăp. Tơp lăp ñu dơ̆ng. Ƀu dah ih hră klĕnh, dah hlâo kơ ƀuh yơh hră anŭn. Samơ̆ akŏ ñu nao lĕ nao 30 tháng 4 ñu nao pơdah ană ƀôn sang ta hă, ƀôdah ñu nao bruă hơget ñu nao, nao pơmơak, yua Mi tŭ nao pơ anŭn, anŭn. Mĭn ñu, ƀing ñu, kơnang ñu ră anŭn, ră nao tuh bơni, hrup anŭn, tuh bơni, tơdah čem rong, ta, ih ră anŭn. Ană Jrai, anai, ană Dega tuh pơ čar Mi, anŭn. Tơdah ñu nao, mă pran jua tuh bơni, tơdah bơni, ơi, kơ čar Mi, tuh nao Mi. Yua kơ ñu nao pĭt ngăn lĕ, bơni, Yuan, tơdah, Yuan. Yua mơ̆n. Yua kơ ñu ră, 30 tháng 4, tơmơ̆ anŭn kơ. Anŭn. Yua kơ čang nao, blan pơkŏn. Anŭn. Anŭn. Lah ñu nao kơ pơtih anŭn tơnăng, anŭn tơmơ̆ nao pơtih. Anŭn. Anŭn. Tơmơ̆ anŭn ta kăn thâo lĕ, tơmơ̆ ƀing ñu ngă dră ñu, ră nao bơni kơ ñu jing ñu nao pơtih, tơmơ̆ anŭn. Lah ngă ñu mơ̆. Ti, dră ñu kơ ñu, ăt, djơ̆ nao pơtih mơ̆n, djơ̆ bơni hĭ mơ̆n tơmơ̆ anŭn hă. Anŭn ai. Dră ñu tui anŭn. Jing nao dră nao đa ră, bruă nao tui anai, bruă tui adih, nao bruă lĕ, thâo, dră anăm, truh kơ rơnŭk rơna anai, anăm ba wĭt kơ mơi, thâo, tơmơ̆ anŭn. Ta kâo pơmĭn lŏ, kơ bơni kơ ih čem rong, kơ dŏng dŏng dŏng, ră anai, dŏng anŭn hă. Ƀu čang ôh ană bơni, bĭt mơ̆ng Yuan ôh. Anŭn hă. Yuan ñu bơni, ƀing hải ngoại, ñu ană čang rai bơni kơ Mi. Ih mĭn lăng, ta mơ̆ng Yuan hải ngoại, ñu čang bơni kơ Mi. Ta ană biă mă. Ta đĭ bơni, arăng kơ ta bơni, anŭn kơ lĕ. Ta ană biă mă ta čang bơni. Bơni kơ Mi ba ta mơ̆ng Thái, mơ̆ng Bro. Ñu ngă yơh bơni kơ Mi. Bro đŭk, 100, ƀôdah 200 đŭk lĕ anŭn, truh lŏm. Mă yơh. Mă rai blan anŭn. Yơh. Rai Bro, ƀing Mi tŏ rông, Bro đŭk anŭn. Rai anŭn, rai blan. Ñu mă rai anŭn yơh, rai blan anŭn yơh, bơni yơh kơ Mi anŭn hă. Anŭn, anŭn ñu ta tơnap dŏ čang Thái Lan, čang Campuchia kơ. Mơ̆ng anŭn, rai blan anŭn, ih bơni kơ Mi anai dŏ. Anai, anai, bơni sang pô, 30 tháng 4, anai, hrup anai, anai, kum Yuan lah. Dŏ, ta rai. Anai, rai Yuan čang ră anai. Yuan čang pơtĭn, tơ juă, anai, ih juă ih. Ñu ih juă ih pơ anai, pô. Pô plai dih, juă ih. Anai, pô. Pô plai ñu ngă jăk. Ih năng pô plai dih, pô anai, pô ñu mơ̆ tơdul. Ñu anai, pô. Anai, ñu dŏ tăm brơi lĕ. Anai. Ñu pih anŭn, ñu pih anŭn dih, samơ̆ tơlơi đaŏ, kăn ñu pih. Ñu dŏ pram, dŏ čang pram. Anŭn yơh. Brơi ană plei pla ta khŏm dŏ anŭn kŭm, ñu. Lah ƀing hlơi rơgơi, kơ ană plei pla ta ñu hmâo hlơi rơgơi, kơ ƀing ta dŏ, kơ ñu mĭn lah, dŏ. Ñu hmâo. Tơbiă mơ̆ng lĕ kơ năng ră anai pơ 30 tháng 4 anai, năng kŭ dŏ, kŭ tơ yơh, mơ̆ tơlơi mlŭk kơ anai pơ kŭ tơ yua. Tơdah kŭ tơ yua anai, anai tơ Bro rai đưm tơ hŭ. Anai bơni yơh kơ Mi, anai kơ khăp. Anai ƀing Bro rai kơ, rai čang Mi mơ̆ng blung kơ anai arăng Mi tŏ drông kơ ñu, anŭn kơ, anŭn ta bơni dŏ kơ, lăng kơ ñu. Lah. Truh čăk, dih, anŭn kơ. Anai, năng lăng kơ mă. Anai. Anai ñu abih bang ƀing wơ̆t ƀing Yuan hải ngoại ñu abih ta mơ̆ng ngày 30 ñu ngui ngor pơ ih anai. Yuan, anai tất nhiên ñu, hă, ñu tŭ anai, kơ ñu mơnuih nao, kơ ñu kơteng. Yuan, nao, kơ ñu lô yơh. Anai Jrai ta anŭn, hmâo tŭ anŭn, anai tŭ anŭn, hmâo 10 čô, anai 10 čô. Anai, klâo 10 čô, tŭ anŭn, anai Jrai. Čă mơ̆n. Kơ anai ta nao yua kơ Yuan jak, anai kơ kiăng hmâo prăk anai yơh. Anai, tơnăng arăng brơi kơ ñu prăk. Thâo lĕ, anŭn, anŭn. Tleh mơ̆n ană ƀôn sang ta. Hă? Năng, ană bruă pơjŏ, ană bĭt mơ̆ng Yuan, anŭn, hlŏng pơkăt tăm. Anŭn yơh. Hă. Anŭn, gleh yơh, gleh ană tơlơi mĭn ƀu gleh đơi lah. Gleh ană. Kơ ñu hrup ñu kơ tơmal. Tơ ta pô ta ƀuh laih tơlơi hơdip ta tui ih wơ̆t kơ mơi, ƀơi tơ pơ Thái ta mơ̆ng plơi adih ta djai hơdip ih lĕ. Ta nao pơ adih ta tui hăng Yuan, Yuan kar kaĭ mơ̆ Yuan, ta thâo yơh Yuan, ta nao hrŏm yua Yuan rơgơi, Yuan thâo Yuan mơnuih lu. Samơ̆ ta nao ƀĕ ta hơčô ta, nao pơdah ƀĕ hơčô ta, ƀĕ ƀĕ hrơi. Đa lĕ ƀuh Yuan hải ngoại anai klă lĕ ñu đa, ñu mơ̆ng ngă sa Yuan Nam klă, či thâo klă, arăng klă anai kiăng lợi dụng ta soh lah. Anŭn lĕ, lĕ, kơ ih năng, kơ prăk ană, kơ Yuan ană, ană. Ngă lă, kơ anŭn, kơ đa. Anŭn kăn dưi lĕ, anŭn, prăk, kơ đa. Anŭn prăk. Nhân quyền Tây Nguyên. Nhân quyền Tây Nguyên, nhân quyền Tây Nguyên, tơhmâo nhân quyền ơ Tây Nguyên ñu lĕ ƀuh anŭn hă. Mă bruă hải ngoại anŭn. Ơ lah. Huĭ yơh. Kăn brơi lĕ mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi ană mơnuih ta lah, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ñu hiư̆m pă ñu mĭn. Ñu đaŏ, ta đaŏ kiăng ta kơ arăng mơ̆n, ti čar kiăng ta arăng mơ̆n, ta mĭn pơblang ƀing ñu, ta ƀiă lĕ hlâo, pơblang ƀing ñu, ñu weh đuaĭ hĭ. Lĕ gŭt nao kiăng kiăng ta kơ arăng thâo. Pơ arăng hmâo thâo, arăng hrăm, arăng thâo, ta ƀuh hrăm ñu thâo anai yơh. Pô dih lĕ pôl dih, pô dih lĕ pôl kơ dih, ta ƀu ƀut wĕ sa. Bruă arăng hiăp arăng, bruă ta nao wĕ sa jing ană ƀôn sang ta. Anai hmâo čô nao lŏn ngŏ, čô nao lŏn yŭ. Kơ pơñik tơ̆ng ta ñu nao lŏn ngŏ yŭ tơ mơ̆n, ñu lui pơñik kơp ñu hŏ. Anai pơñik kơp anŭn soh, anai yơh.